FM News. Health Facts. Idol John, go ahead. Ibasingked ti Lawag City General Hospital ado makdakkel ti sapolda kadagitoy agundaway. Segun na gani Mr. Edgar Pascual ti City Accountant iti Hospital sara ti kaudyan at financial statement nakapastrek da ti pod bulan ti Enero hingga iti bulan ti Mayo itataway na ti nasurok 33 million pesos. Kinunana anangat nga to nga amang no may dasig iti Enero hingga na iti Mayo 2024 tagdagop ti 22 million pesos pinay-record sa pulda. Wow. Kinunana nga garop 10 million pesos ti manamnam ti ang imatuan na ti sapulda ken manamnama hagtultuloy ti napintas a performance iti hospital. Imbatad na pay aday ito iti resulta ti adon ang nagbaliwan na iti Lawag City General Hospital itagtultuloy a panagsangpet digiti medical equipment kasko may ti dental chair panakausaren na ti x-ray, ultrasound, CT scan, laboratory services karaman iti panakapapintas digiti pasilidad kasko makadagiti kwarto panagoperar ti elevator ken iti umno a supply ti agas iti mismo a parmasya. May nagtida ito kinunana kang ronan ang nakatulong pay ti panakainayon dagiti medical personnel ken nagtultuloy nga up to date apan nakaited iti sweldo ken benepisyo dagiti empleyado. Kamayatan na kinunana at ti panakapapintas ti serbisyo ti LCGH ket mangited ti dapay kuno at dapay apan nagdura sa ospital ken di kalidad a serbisyo para kadagiti umili.